Bismillahirrahmanirrahim. Amener Rasulu bima unzile ileyhi min Rabbihi vel mu'minun. В Судаке провели вечер памяти жертв депортации крымских татар. Здесь собрались около 150 человек, чтобы еще раз вспомнить об одной из самых страшных трагедий в истории народа. 80 yıl keçse de, bu facialı künü biz iç te unutmaq, em de bizim nesillerimize kelecekte mıtlaq da añlatıp, netip, bu duyğuları olar da keçirsin dep, ebet, unutmasınlar demek. On sekizinci mayıs künü bizde bunda bir ne bar, pamyatnik bar, onıñ ece, neniñ eykeliniñ yanına bile toplaşuvlar babam keçire edi. Babam, yazıq ki, uje üç yıldan berli yoq, onıñ içün bu yılı bile toplaştıq, mıtlaqa bizim qartlarımıznı añmaq içün. На вечере звучали стихи и песни о трагедии выселения, симфоническая поэма «Хайтарма». Воспоминаниями о черном дне 18 мая 1944 года делились очевидцы депортации. Evden çıqardılar da, urbamızğa nocnuşka, üstüne palto kiydik i qapınıñ ögüne çıqtıq. Qapınıñ ögünde bir on on metr o yanda pulemötçik bizge napravit etip pulemötın yata edi. Qapı taqıldağan. Men endi bilmeyim, qapı taqıldağan. Anam da açmaya qorqay. Soñ açay ne olsa da. Bağıraqlaylar anama, neçün açmaysıñ diye. Balalarım yuqlayanda yuvunayım dedim, dey. Ya saba namaz qılmaq kerek. На мероприятие пригласили журналиста Зеру Бекирову, много лет исследующую тему депортации. Она показала фильм, снятый ей на Урале и в Марий Эл, а также рассказала о своих экспедициях в места ссылки. Ve anda yazılğan edi ki, sanki Mariy Elde bir 15-20 dane qırımtatarı qalğan, başqa er kes yoq. Ay-hay, men sevinir edim, keşke mına böyle 15-20 adam qalğan olsa edi de, men de hiç kimseni tapamasa edim anda yazmağa. Lâkin Mariy El dağlarında, Mariyskiyde daa bayağı halqımız yaşay ve bilhassa qartlar da bar, qaysılar ki hatırlaylar. Вышивальщица Фатиме Карасан из Карасу-Базара представила на вечере памяти авторское панно «Депортация и возвращение». А писательница Урия Кадирова Орталан прочитала для присутствующих свой рассказ «Ferman beklegen ömürler». Çölniñ obaları töpesinde tizilgen çaqallar vagonlarnıñ artından ulup, ağızlarınıñ suvunı aqıta-aqıta oturmaqtalar. Çastlarına eger poyezd toqtalsa, bir de bir vagondan olarğa qısmet tüşer dep, fırıl-fırıl yanğan közlerinen qaranlıqtaki uzaq qum içinde yuvarlanğan yılana beñzer vagonlarğa nazarlarını tiklemekteler. Вечер «Реквием Unutmadıq» в Судаке завершился главным пожеланием каждого крымского татарина, чтобы трагедия депортации никогда не повторилась.